mensurvei 100 orang. Ada 5 jawaban teratas di layar. Apa yang sebaiknya tidak dikonsumsi jika batuk? Oke, silakan. Sinyo. Es krim. Es krim. Es krim. Ada dong, pasti ada dong. Apakah es krim ada? Survei membuktikan. Gak ada. Ada nggak ya? Ada dong. Ada nggak ya? Ada nggak sih? Ada. Nomor 2. Beng. Selain es atau es krim, apa yang sebaiknya tidak dikonsumsi jika batuk? Kerupuk. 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 Survei membuktikan. Ada dong. Gak ada. Ada nggak? Gak ada. Kerupuk. 2, 3, 1. Ada tapi nomor 3. Oke, Sinyo bersama dengan 2 jagoan super. Ayo, mau main atau lempar? Main dong, tentunya main. Yakin? Yakin. Yakin bisa sapu bersih? Sapu bersih yakin. Siap nampung. Oh ya, oke. Berarti Sinyo dan 2 jagoan super, maaf ya. Main, oke. Oke. Hey. Kali ini jangan ada yang diskusi, jangan ada yang ngasih kode. Kalau itu terjadi saya akan langsung lempar ke tim lawan. Oke. Oh my God. Oke, deal? Deal. Oke. Fikri, Yuk. apa yang sebaiknya tidak dikonsumsi jika batuk? Minuman dingin. Survei membuktikan. Ada nggak ya? Ada nggak sih? Oke, ada nggak? Masih bisa. Masih bisa. It's okay. Oke, minuman dingin itu termasuk es. Iya. Es krim dingin karena ada esnya. Oke. Cekna. Cekna itu namanya unik banget, itu asli namanya. Asli dong. Nama lengkap Cekna Hamala Yafa. Cekna Hamala Yafa. Hamala Yafa. Yafa nama keluarga kan? Marga dari? Dari Afrika. Oh, ada Afrikanya. Ada. Boleh. Jadi kamu itu yang Afrika bapak atau ibu? Baba. Baba, manggilnya Baba. Manggilnya Papi. Papi. Bohong, makan nasi uduk aja lu sarapan. Baba. Cekna. Apa yang sebaiknya tidak dikonsumsi jika batuk? Snack yang Ular. Bukan. Iya. Snack. Ya. Survei membuktikan. Oke. Strategi, silakan diskusi. Aduh. Oke. Tim dari duo jagoan super. Masih ada 3 juta nih. Oke. Buat kata kejutan. Oke. 2 juta buat kata lagi sapu bersih. Sip. Siap, semangat dong ya. Alifa. Aduh, aku Kembali Alifa. lagi. Kembali Alifa menjadi penentu. Alifa tetot, selesai. Padahal masih ada 3 lagi. Tapi kalau Alifa bisa, Nasar harus bisa, Sinyo harus bisa. Bertiga kalian yang menentukan. Siap, sapu bersih. Aman. Apa yang sebaiknya tidak dikonsumsi jika batuk? Gorengan. Oh, nice. Sapu bersih dong.
Gorengan. Gorengan sih. Cireng gitu ya. Ya. Bakwan. Bakwan. Survei membuktikan. Ada nggak gorengan? Ada nggak gorengan? Ada gorengan nggak? Ada nggak gorengan? Gorengan. Oh, gorengan. Ada nggak? Gorengan. Good. Oke. Nasar. 3 juta. Kalau jawab nomor 4 atau nomor 5 karena ada kata kejutan. Gue lemes banget. 2 juta. Lemes banget. Kalau itu bisa sapu bersih bersama Sinyo nanti. Tuh 2 juta situ, mudah-mudahan 3 juta sini atau bisa di sana juga. Amin. Samsar, menentukan ya. Gorengan, batuk. Es krim, batuk. Kerupuk, batuk. Apa yang sebaiknya tidak dikonsumsi jika batuk? Permen. Diam ya. Survei membuktikan. Ada nggak ya? Ada nggak sih? Ada dong. Ada nggak ya? Habisin. Gue lahap. Ya. Aduh. Permen. Aduh. Tersisa 1. Nomor 5. Tergantung Sinyo. Dan itu dipastikan adalah kata kejutan. Jangan bikin dia deg-degan, jangan bikin deg-degan. Ada 3 juta rupiah. Jika Sinyo bisa jawab plus 2 juta rupiah karena sapu bersih. 5 juta rupiah kalau Sinyo jawab benar. Tapi kalau tidak jawab benar ya udah kita ke lawan. Aduh. Nilai sudah 243 dan ini kalau Sinyo benar, tim kalian maju ke babak bonus ada 100 juta rupiah. Kalau tim Sinyo atau Sinyo jawabnya salah, justru yang berkesempatan maju ke babak bonus justru Farel Prayoga di sana. Ayo. You can do it. Yes. Sinyo siap? Siap. Satu lagi ya. Siap. Apa yang sebaiknya tidak dikonsumsi jika batuk? Makanan pedas. Ada dong. Ada, please. Makanan pedas. Allahu Akbar. Ayo, Nyok. Survei membuktikan. Ada nggak? Ada nggak ya? 5 juta. Ada nggak sih? Ada dong. Ada nggak? Ada nggak? Oh, ada nggak? Oke. Saatnya mencuri poin. 2 jutanya saya masukkan dulu karena tidak mungkin. Karena ini adalah sapu bersih. Tapi masih ada kemungkinan 3 juta. Oh, siap. 3 juta ini dipastikan diberikan kepada kalian kalau bisa menjawab nomor 5. Karena dipastikan itu adalah kata kejutan. Dapat 3 juta plus nilai yang besar yaitu 243. Dan juga mengantarkan kalian ke babak bonus ada 100 juta rupiah. Harum-harum 3 juta. Siap, Abengs. Apa yang sebaiknya tidak dikonsumsi jika batuk? Rokok. Dikonsumsi ya, rokok.
Dimakan, digadoin. Konsumsi rokok pakai kerupuk tuh enak. Taburin. Apa yang sebaiknya tidak dikonsumsi jika batuk? Rokok. Saya ulangi lagi. Dikonsumsi. Mudah-mudahan ada jawaban lain. Mudah-mudahan ya. Mudah-mudahan dikonsumsi. Vanus, apa yang sebaiknya tidak dikonsumsi jika batuk? Bumbu balado. Bumbu balado itu pedes banget ya. Iya bener. Mas Vanus sehat ya? Sehat. Pedes-pedes. Suci. Bumbu balado digadoin tadi ya. Apa yang sebaiknya tidak dikonsumsi jika batuk? Sirup. Sirup. Farel, tergantung Farel nih, ada 3 juta rupiah depan mata, ada nilai besar, ada kesempatan masuk bonus dan dapat 100 juta rupiah. Kalau jawabannya benar, boleh pilih salah satu, tadi rokok, sirup dan juga bumbu balado. Atau, kalau Farel punya jawaban sendiri boleh. Apa yang sebaiknya tidak dikonsumsi jika batuk? Sirup. Sirup. Sirup, apalagi pakai es. Sirup jawabannya Farel. Survei membuktikan. Ada nggak ya? Ada nggak sih? Ada dong. Jawabannya adalah Bakso, balon. oke. Kita tunggu. Jawabannya yang masih tertutup adalah nomor 5-nya. Yang dikonsumsi dan bisa bikin batuk adalah Coklat ya? Main bowling. Out of the box. Lengkeng. Iya. main bowling. Main bowling. Main bowling. Itu survei. Survei ya. Oke, itu dia hasil dari hari ini. Luar biasa sekali. Wow. Sempat tertinggal, menyusul. Dan kemudian hasil akhirnya adalah Farel Prayoga. Nilainya adalah 298. Sementara duo jagoan super nilainya adalah pemenangnya adalah duo jagoan super. We are the champion, guys. Farel, makasih ya. Oke. Ditunggu karya-karya berikutnya, tetap profesional, tetap humble ya. Oke, yang jelas total poinnya ada 298 dikalikan 10.000 ditambah ekstraknya 1 juta dan juga wah aku terkejut 2 juta rupiah, jadi total adalah 5.980.000 rupiah. Wah, siapa nih yang benar jawab survei-surveinya? Kalau kalian mau nonton video seru dan ikutan jawab survei menarik lainnya, ayo dong subscribe YouTube channel Family 100 Indonesia. Jangan lupa ya, like, komen, dan share video ini juga. Terima kasih ya.